Taybet ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevan û bînerê me ezîz. Temaşevanê me hêja bi dosyekî nû careke din em li beramberî hevên. Di 15 Şibata sala 1999 de dewletên desthilatdar Rêber Abdullah Ocalan radestî dewleta Tirk a dagirker kirine. Temaşevanê me hêja hemî aşqên felsefeya Rêber Apo. Her 15 Şibatê dadikevne qadan û vê rojê lenet û şermezar dikin. Îro jî li seranserî herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriya gel daketiye qadan. Îro em li navçeya Tirbespiyê ne. Em ê bi hev re nerîn û helwestê jinan di derbarê komploya navdewletî ya ku şexsê Rêber Abdullah Ocalan li ser tevahî gelê Kurd hate meşandin em ê bi hev re nas bikin. Em diya Gorana Rêberiya Mala Jin e. Em weke jin, weke dayîk ev serokê ku ev qa ket û te'b ji ber kir, zulm û zora xwar, te'da dî, em bêjin jin heta êvarî ser linga bin me çikî wî navegerênin. Em rastî dibêjin serokê me ket û te'b dî. Serokê me di heps û zindan e. Tirko got ez ê serokê wa girim, em bêjin em ê wa tinekin. Em bêjin miletê Kurd bêhtir rabû û ser linga ye. Heta serokê me ji hepsê neberdin. Nuqtek ji xwîna me heye ji xwe em dev serokê xwe naberdin. Û em bêjin heta serokatî hate girtin bi hezara bi deha xwe şewitandin. Bi hezara mesîre çêkirin. Bi hezara wa di gomê dengê Kurd tune bikin, dengê Kurd bilind bû. Ji xwe her kes zane îro 15 Sebat e em bêjin roja reş e ku di vê rojê de zêdeyî heftên dewletên navnetewî ku hevpeyman kiribûn bi rêya îstixbaratê xwe Amerîka, Rûsya, Îsraîl ku Rêber Apo bidin girtin û teslîmî dewleta Tirk bikin. Ji xwe her kes zane komploya navnetewî ne ser şexsiya Rêber Apo bû, di şexsiya Rêbertî de xwestin tevgera azadiyê hemin gelê bindest ku ê aşiqê azadiyê ne tune bikin. Ev 21 sal e ser re derbas bûye lê hê jî vîna gelê Kurd û hêz û hêza gelê Kurd tune nebûye. Dîrok jî şahidê vê tiştî ye. Timî jî hemû dewletên navnetewî taybet jî dewleta Tirk dixwaze dîroka bîne bîra me. Wek em zanin 15 Sebatê sala 1925 jî dûr de jî dîsa Şêx Seîd hat bidarvekirin. Ew jî rojka reş bû ji ber ku şoreşa Şêx Seîd jî şoreşka Kurdî bû. Di wê rojê dîsa Rêber Apo girtin û me dît wan ku me Rêber Apo girt me ew tune kirin, me Kurd tune kirin, me Tevgera Azadiyê tune kir. Lê tiştê hat xuyakirinê ku cîhan hemû ket serhildana. Cîhan hemî biyayê tengîba kir, ew şermezar kirin ku heta ciwanê Kurd bi hezara xwe şewitandin ku ji bo vê rojê şermezar bikin. Yanî dîrok hemî şahid e ku dîrokê de ti carê kesî ji bo kesî xwe neşewitand lê ji bo Rêber Apo ciwanê me canê xwe dan bi agir xwe şewitandin. Em jî wek gelê Tirbespiyê îro em derketine ji bo şermezarkirina vê roja reş. Ji xwe gelê Tirbespiyê hemî pêkhatî tê hene Kurdê xwe, Erebê xwe, Sîryanê xwe îro derketine ku bi yek dengî bi yek dilî bakin ku bêjin em vê rojê şermezar kin û heta em sax in jî em ê li pey şopa serokê xwe bin, em li pey fikra serokê xwe bin û bi taybet jî wekî jin em ê tekoşîn bikin heta ku Rêber Apo azad bibe. اليوم نجدد البيعة للقائد اليوم من 21 سنة كانت المؤامرة على القائد عبد الله أوجلان والتي خيط ونسجت خيوطها المؤامرة الدولية عليه من أجل إخماد الحرية وعدم تطبيق المشروع الديمقراطي، ولكن بعد الثورة السورية التي قامت نهض هذا المشروع وجدد، وكانت مشروع الأمة الديمقراطية ناجح بمكوناته. ولكن نجد أنه على الرغم من جدران السجن إمرالي إلا أنها لم تستطع حجب الشمس، أشعة الشمس، ولم تستطع إخماد صوت الحق. فكان مشروع الأم وفلسفة وفكر عبد الله أوجلان وتطبيق نظام الأمة الديمقراطية في هذه المناطق شمال وشرق سوريا على مدى هذه السنين التي مضت نشعر بالأمان والسلام والراحة ومعايشة المكونات مع بعضهم، إلا أنها في هذه الفترة نجد إرجاع المخطط الديمقراطي للمنطقة واحتلال مناطق. ولكن نحن نطالب في هذا اليوم بإخراج القائد عبد الله أوجلان من سجنه، لأنه يجب أن يكون بين شعبه، لأن الشعب يحبه، ويجب أن يكون في هذه الأمة التي تنادي بإخراج القائد عبد الله أوجلان. ونحن كنساء شمال وشرق سوريا أيضا نطالب بإخراج القائد عبد الله أوجلان من هذا السجن وتجديد البيعة له مرة ثانية. Îro em hemû derketine bo şermezarkirina vê komplaya ser serokatî dane meşandin. Keta sala 21ê xelas bibê. Serok girtin û ev muamere û komple ser dane meşandin. Dewletê dinyayê, dewletê cîhanê şexsê serokatî de miletê Kurd pêşî û hemû miletê bindest ê cîhanê îstihdaf kirin. Ne bes yanî di fikra dinyayê de û şexsê serok îstihdaf dikirin, ne şexsê serok îstihdaf kirin. Yanî ji roja roj de ser Kurda va tişta dimeşînin. Dewleta Tirk dewleteke faşî ye, tarîxa wê nake weke dibê ebrê va sala de va esûrê dinyayê ku çû va salê berî 100 salî jî wilo îbada û komploa ser însaniyetê dimeşînî, ser hemû însaniyetê dimeşînî. Di 1915 de ser Ermena meşand, 1022 de ser Şerkesa meşand, ser Êzîdiya meşand. Yanî ne bes ser miletê Kurd bi şekil am ew xwe herwer ew dijminê wî esas miletê Kurd e û miletê cîhanê ji hemû kesî û hemû pêkhatiyê nake dijminatî dimeşênê bi wan nake re dixwaze xwe bike diktator ser tevî cîhanê pêkhatiyê Şerqil Ewsat tevî cîhanê tevî. Dewleta Osmanî 400 salî însan îstibad kirin, dikuştin, ew diktatoriyet ser wan dimeşandin. Ew dixwaze deymen wilo bê. Ji ber wilo şexsê serokatî dît ji fikrî wî tirsiha. Bi gotina kes nikare roja me tarî bike, gelê navçeya Tirbespiyê meja xwe bi dawî kirin. Temaşevan û bînerê me yê ezîz, em derbasî nava meşê bibûn, me helwest û nerînê ji nan nas kir, niha jî em digihên dawiya dosya xwe, em ji we dibêjin dem baş.